بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Din mali kuhiri la. A bi nyɛ daɣiri maa n-viɛli nyɛma nyɛm daɣiri. Ai, kpe ku yɛli ya Naawuni yili ŋɔ a nyɛ tiŋkpani ʒiya ŋɔ, ŋun kom zaa mali yɛtɔɣ shɛli ŋun yɛli ma. Oi, Naawuni zuɣu ti zaa pa zooi ma, ŋun ku mali yɛtɔɣ shɛli ŋun yɛli ma. Ai, so mi naa di sa kpala nimmohi, ti niŋ nimmohi zuɣu, o di sa ku kpe loori ŋɔ paagi a jeeje, ya ka ti lee nyu. Naanzuhi maa daa mi ni doowanim labina. Ŋɔ m-mari hal shɛhi m-be yiri wa maa, o ku tooi zaɣ kali chani be yuri shɛhi. Man daa mi ni o labina. Yan kpɛri nya ka ba dugiri n-tiri ka diri yoli. Ka diri ka tahira. N-diri yoli ka tahira. Ka kpɛri na dam ni gbina ka yira. Yan kpɛri nya ka lala. Oi. N-sɔŋ ba. Man daa mi ni O Naawuni this time. Ban kɔb pa kuli diigu maa, a lan yaɣi man garigira. Man bi lan garigira, domi yɛn yɛli a ni wolijira pa nina, yɛn nyɛ wolijira pa nina. Ai, gba yim di yɛla ni. O yim ya pumpɔŋɔ a maligu ka ti a sakɔri ŋɔ maa, so ma ku chɛ di sa. A ba ni be biɛɣu shɛli ŋɔ, a maligu ka o bɔri. A mali zuɣu ka ti niŋ naŋgban yini maa. A ba ni be biɛɣu shɛli, o bɔri. Naŋgban yini n-niŋdi maŋ gba ka ti ni niŋ. Ti mini o m-bala yili ŋɔ. Shino. Ka yi mi o yɛla ni, o maŋmaŋ ma o mi. Ma ŋuna yili ŋɔ binshɛɣu bi lee niŋ kaman fon noli, dɔm ka birigu n-nyɛ ma. Binshɛɣu bi lee niŋ kaman fon noli ŋɔ. Hal kikaa. Naawuni hal kikaa yi tahi noli ma yɛn yɛlimi, ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Kikaa yi tahi ma noli ma yɛn yɛlimi. Oi! La ilaha illallah. Ee, man yuli m-bo Naarun man. N ku bela Shiʒiɛɣu ka wum yi ni niŋ binshɛɣukam zaa n wum li. Yi nyɛla whether you people are movement that advocates for peace bee yi nyɛla coalition, yi niŋla alliance, I don't mind. So ka nya zubo nyɛli ti lee yɛrimi yaa nyɛ yili ŋɔ Naawuni ni chɛ ka a labina ŋɔ maa sokam zaa yɛn yɛrimi bahiri o maŋa ti ni nyɛ shɛm m-bala. Ŋmɛ n yɛliya niŋ di chaŋ shɛli. Ka ti ni yɛli shɛli yɛli ni a di chaŋ. N ku kpe loori, I shouldn't travel. To pumpɔŋɔ yaa n labina. Bɛ ya biɛhigu lakum diinukum waliya diin. Gbubi ya biɛhigu ka n gbubi n biɛhigu. Gbubi ya biɛhigu ka n gbubi biɛhigu. Ka di nyɛla yaa. Ka di nyɛla yaa i ku lahi jila yili ŋɔ bee? Di ŋmani yan bɛ biɛhigu ka ti bɛ ti i gba yi di lahi kpɛna n pilisi ti ŋmana nyɛ bɔ ka ti dugura. I gba i biɛhigu ʒiya domi so ku tooi bi ʒi so zuɣu yaa ka duguri n tiri so. Talaasi n nyɛli n tom niŋ nangban marigu. A nangban marigu a ni ti kana ti pahi o zuɣu maa a lahi mi ba. A ni zaŋ a bɔbisi gbaai ka biometric registration ka a yɛn niŋ maa a daa pun mi ba mi. A daa pun mi ba mi. Di pa taali di pun yɛli ma kusi ya ni fulaani. Ki chɛ ka n baŋ ba ka baŋ ni gba. Man ku baŋ ba ka baŋ ni gba shee maa yaa. N labi n du Juda maa yaa ma di sɔŋ. Man yɛliya, man yɛliya, di pa taali. Gbubi biɛɣu ka n gbubi biɛɣu. Ko nyɛ biɛɣu ŋɔ zuɣu nyama n lan zaŋ liɣiri n liɣiri lan kpe so liɣiri ni. Di niŋ ma lahiʒibu. Di niŋ a lahiʒibisi, bɛ kɔŋ ma ni ʒe ŋɔ maa nyɛ yili ŋɔ keesi maa. Naawuni Supreme Court n-yɛn ŋmaai li. Ni ŋma ʒi Naawuni bɔhim ma. Shikuru maa ti zaasa chaŋ li mi. A ni yɛri ka ti Supreme Court yɛn ŋmaai yili ŋɔ yɛltɔɣa. Supreme Court? M pɔri Naawuni zuɣu. Yili ŋɔ gbana bela a sani. Di bi beni ti a law din ka laa. A nyɔɣu kpahi du ka tindaŋgbali. Di beni. A nyɔɣu kpahi du ka tindaŋgbali. Supreme Court mi yɛn ŋmaai yili ŋɔ. M pɔri Naa ni bi taali shɛjɛ nyɛma. Ʒiri ka a ŋmaa. Shɛjɛ nyɛma. A ti a naala ʒiri. Ka bi na shikuru a bi zaŋ yɛltɔɣa jɛri kootu. Ni niŋ ya naanzuwa. N pɔri Oi, abba. Abɔra yi niŋ ti mɔko. Abɔra yi niŋ ti mɔko, tiri baɣa kani. Naawuni zuɣu ni niŋ ya naanzuwa. Ya abɔra yi niŋ ti mɔko yee. N ti bom niriba hali ka sokam ko ŋɔ ka ni ni wula. Ti yuhila niriba ni pɔri Naawuni zuɣu. Ti yɛhila niriba a bɛ kpe bɛ duu maa ni ka ma ni niŋ a laala duɣi ka ka ti ŋmaagi ka lahi labi. A ku nyɛri ni a yili ŋɔ yaa. Ee, ŋɔ yaa, ma ŋɔ ya yɛli seem yaa. Ʒi kɔŋ ŋmari maa. Ti so bi yɛn chɛ o suhuyubu duu. Amaa nyin ŋɔna nyin nyɛ o bia la, ti ni tɔha gba A je gɔɣili man ka a tura. A je gɔɣili. A je gɔɣili man ka a tura. Ah, m ma ŋɔ yɛri cha, ka man yuli a je gɔɣili ti booni ma la. Oh. Ti booni ma la. N ku tooi zaŋ n laɣiri yɛri n baaba, man naan chaŋ ti taɣi ba. A bɛ taɣi ba, a ba ku ba. Ti ŋɔni la yuli. Cha ti tahi yɛltɔɣa maa kootu ni ka yi gba niŋdi waali ka niŋdi waali kootu ni. Ti ŋɔni nyaa o ku nyaŋ ti ya. O ku nyaŋ ti. Man daa bi mi a ka yɛla maa zaa. Man ŋɔ baŋ ŋɔ maa Naawuni zuɣu ti ŋɔni ŋɔ nyɛ taba a gba ka bi lɔɣi. Nonsense. Ti nyɛ gambaa ti bɛ cha n suhuyubu duu. Ya ni gbana maa yi niŋ wula? Ni ti sab maa yɛn paasiya. Man pɔhim mini paasi maa laɣiri m-pa nyɛ n problem din ko yɛn yo ka n chaŋ shikuru. Di zuɣu ka n kana ti yɛli a yaɣili kam. Ni yɛli maa ŋun ka chɛ siti ni nimmoa domi ma mam mini ma bi tumda. I ma maŋ mi ma bi tumda. Mam mini ma mini ŋɔ ʒi ŋɔ n tuma maa bi lahi niŋ ni. I ku gbaangbaai i bi baŋ di gbunni. N lahi so siti niŋ nimmoa. N yɛli maa ŋun amaa i kpaŋ i maŋa. Ka chɛ zaŋga lewa sisa yi niŋ li. I wumya. Ni jili n doli taa maa niŋ zaŋga lewa sisa maa mi wuhira. I wumya. Baba, din kuli lan pa. Ni yi chaŋ shikuru maa di chɛ ni yi ku tuma. Di bi nyɛ maa yɛti bin sisa maa. Bana bo ligiri chi ʒiya ni fo. A mali yori yori n chaŋ sa ka ti niŋ nimmohi bo ligiri ni bo a nya fo. Ma bi dɔɣa. Ma bi dɔɣa. Wa! A jeje ma. A jeje ma. Nyama, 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 nyama. A jeje ma. Nyama, nyama, nyama. N je yuli ŋɔ maa n zabiri li. Wula? N zabiri li mi. Ŋuna yɛla, ŋuna yɛla, ŋuna yɛla ge. Nyɛ mama mi ma nyɛ ŋun be shɛm hali kpɛ vooni gba ba yɛlima ni suhu lesa kpɛ vooni. Dajiya. Ai, a jeje. N ŋun bɛ lihi a ku bia loori maa ka ba chaŋ buti yina. Oi, ka Supreme Court nim daa kana vuɣima n shee na. Man yɛliya, ma domin di daa niŋ mi, n daa lan je ni yɛla. Ma o ni daa wum ni ba daai n bahi loori maa ni n ʒi n kuna n suhuri a maani. Mɛ n waɣali kula zo ka chaŋ kɔkɔti ŋɔ ka niŋ wula mi. A yɛn kpɛ baa loori yaa, di bi chɛbisira. Maa yɛn kpɛ baa loori ka chɛbisiri ŋɔ ka baa loori n bala. To din daa nyɛ ni zo maa, a she sheje nim ŋɔ bi nyihiba. Naawuni zuɣu yi di nyɛ ŋun daa nyihiba maa. I would have condoled her. I ku lahi nya ban ti leei kɔndoliha. Ara kɔndoliha. I ku nya gba ban ti leei kɔndoliha. Yɛri maa yaɣi. Chala chala chala. Ka yɛ de. Zɔma zɔma ti nya shɛli kam niŋ booli. I len bohirɔ wurasi daan banda wuras. Haba, Lawrence. Ŋwana. Bara mun nyɔ daa maa. Haba, bɛ Kaman na ni nyɔ daa daa maa. chaŋ gɔha ka ka lahi ti chaŋ puhi so suna maa. Maa la zoma dali daa nyɛli. Ŋwan la. Zɔma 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 ti nya shɛli kam. La bia maa m-bɔŋɔ. Ŋwani n-la. Ŋun zuwa n-ʒiya chim o ba bulla kɔna. Zɔma ti nya shɛli kam niŋ booli. Tɔ. Tɔ, puhi yiŋnima. Ni n-ti lahi n-ti zo fɔɣa ŋɔ ku biɛhi ti ŋɔ ni bia maa. Ŋɔ ku biɛhi ti ŋɔ bi chani shee la. Din chɛ ka o yɛ o ŋɔ kuli ŋun Dagbanli kuli niɛm. Hali di saka ifo mi Dagbandira o maŋ maŋ bi wumna. Oi, ni ti dali di. So waɣala ni zuɣu suŋ. So waɣala bee so waɣala ni zuɣu suŋ. Don daa niŋ ka chani na bi chaŋ. Ka chandi chɛbisi bi kpɛbisi ka chandi chaŋ. N po Naawuni zuɣu n ku kpɛla a geege ovan maa. Naawuni zuɣu ka ti kuli driver kuli muufimi. N ti o kuli muufi o ku muufila loori maa. Ka cheejanima ŋɔ kana. Di zuɣu yaa. Ka nyin ni dundɔŋ dim ya niŋ taaba wula ka di ti nya ti ʒee ŋɔ? N mini dundɔŋ nima man sa yɛli ba yaa, di pa taali. Bɛ n yee biɛhigu ka n bɛ n biɛhigu. Me yi kana n-ti guri ma labisina bo by force. To bɛ n yee biɛhigu ka n bɛ n biɛhigu. To amaa din lee muɣisi a tuzo paɣa. O gba ni zaŋ o naŋgbani ti gbuni mama biɛŋgi. Hali pumpɔŋɔ gba di lan niŋla man lahi. Bɛ lan gbuni, bɛ gbuni, bɛ kul a gbuni la tab ka deei. Flag bearer mini deei presidential support. Bɛ kul shɛb shɛbila tab gbuba. Amaa yɛtɔɣa chɛ ka n kpɛɣu ni bɛ la. N yɛli shɛli ŋɔ maa, n suhibu maa beni. Di zuɣu a tizɔpaɣa o gba suhimi o zuɣu suŋ. Hal o kom, o pini, man ku lan zaŋ tum tuma. Yɛtɔɣa maa, n suhibu maa beni. Baŋnima n daa zaŋ bia maa, n zuɣu chi nya bia maa. Baŋnim ma nɔ zuɣu chi nyɛla, Kara, kara, i pɔɣu bila maa. Kara a zuɣu ni, oi, di niŋ ka n nya o ŋɔ maa, di zuɣu n kpi ma o. Di kpi, amaa di dii ma la vi. A yɛli ma ni bia maa yi kuna, dundɔŋ ni niŋ gamgam. Din mi gamgam ka deei, nolori saha ko, di yuli maa, nolori saha deei, ko miɛbu. Ka di ti niŋ ma gam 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 ka nolori saha ko miɛbu. Di wuli ni bi miya ba maro din chɛ ka di nya gam gam maa. Zunanim baŋa ni nyin saan ka di yi. N ŋɔya, n ŋɔya. Silimiinsi n yɛriya ni birds of the same feathers flock together. Di zuɣu yaa, man nyin dahi ŋɔ chaŋ. Man mila nyini di ti ku nya ŋɔ di nyɛ ŋɔ, amaa man ku mi o mini o daa alliance ŋɔ. Di yi di woligimi, amaa alliance maa man ku tooi lan, n ku tooi tooi li. Ni bɔ mi nyɛ alliance? A nyɔɣu bi nyaŋ bɔhi ni boli nyɛ alliance. 1992, tim ni alliance maa din daa lan, din daa lan terminate niriba. 1992. 2000, Kufuor daa alliance la. A ka ŋɔ n daa mi ka yɛla. Din daa lan, di zuɣu ka n zɔri dabiɛm maa. Di zuɣu ŋman piri dɔɣa. N mini ya ti shɛbisi tab pam, m bi bɔri problems. Ka ai, man ku a yɛli ni m bi bɔri problem. Nyama ti shɛbisi tab ka problem niŋ bin bɔŋɔ ŋɔna, man bi mi kana, man mi shee di dihi ma vi. So labin yin ni di niŋ ti nya taaba. Ai. Ka n yɛ ti binshɛli ni alliance bee ala bin bɔŋɔ ŋɔna, man m bi mi kana. Chama, lamma di niŋ ti nya taaba, n gba bo lan kpa ŋɔ. Di pa taali. Man ni ku kuna ŋɔ maa, n kum n daa gom mi kuna. Di zuɣu ka yɛtɔɣa gbaŋ n nyɛli. Ni kuna maa mi n nyɛ bɔni. Amaa di tab. Yɛ futuro ni n kɔkɔbɔ na mi di nam. Lala kuni na kaman kuna maa. Di nyɛ futuro ni bimbo man bi miya na, man miya di tam. N ti ni n dihi ma vi. Chɛ ka n gba kpa ŋɔ sa n niŋ m bunɔ ka la. Dala, dala, dala. Ma dim ŋɔ bindirigu ka ŋuna nyɛ chaŋ ti niŋ gali maa mini yɛlli ni dima wula ka ti yɛn ti ku tooi chɛ kum la. Kpuŋɔ ka biɛɣu maa ni. Ka sa ka yɛli jɛriga. Jɛrilim galisi pam. A na mi nya ka ŋun yuui gaali mi ni yɛlim buhi nyɛ buhi nyɛ. Man gba fabili maa di pali taali ka nyɛ. Gaali maa di niŋ bɛni. Gaali maa gba kani. Bindirigu na mini bɛni ka m mɔŋya bindirigu. Binshɛɣu kani. M M ba biɛhiŋ ŋɔ maa din be so ŋɔ Naawuni zuɣu, di ku tooi taɣila ba zuɣu ka chɛ ma naan taɣi ba Naawuni zuɣu. N di tooi bɛ, n na bi yi, n na bela yiŋa. A bi mi a ni nyɛ shɛm, bilim be ka ka a yɛli. A na bi nya ka o zaŋ so ba yi yi ba. A ba yi ku chɔɣim a ba m-bala. Kula. Mali ʒiri chama. A yi ko ʒiri ka baribari ʒiya ka yi karim baani. Saɣisi ʒini. Di yiri maa. A Ya saɣisi ʒini. O yɛra ka a Okay. yiri la sɔrɔ wula. A bi tiri jilima boo. Ma wula. Bɔ ka o niŋ o ni polo shɛm maa. Ni kum mali ba. Binshɛɣu mi kani. Gaari bihi bɛni ka bi toori garita. Gaari maa lan kani. Yili ŋɔ paɣaba n gili kpaŋ bi zima zaa. Ti bi tooi lɛm labisi tiba. N paɣa tabisini ka n yi sambani ni n zɔnim maa sani n paŋ bi liɣiri. N bi yɔra. Ka bi kuli doli taba na ti ʒiniya ni n bɔŋɔ ni ŋɔ, n bɔŋɔ ni ŋɔ ni kum ma. Kubo mi kani. N baa zo n-to mi be du. Ka o ni beni maa wula ka a yɛli o? Wula ka n yɛli o? Tɔbila ŋɔ ka n yɛl o. Tɔbila ŋɔ. Yili ŋɔ yaa biigi. Di, ma ŋuna di yɛrila a yɛtɔɣa kaman wumla. Ma man yɛli na, a nya ma ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa. Bala ka so kpi yili ŋɔ lala yɛtɔɣa maa zuɣu, man baɣa kani. O ku tooi ŋmɛri kalis ka be duu ka ti ʒiya ni ti malila bako ka use. Di tam useless man n-nyɛ o maa. Naawuni zuɣu, useless man n-nyɛ o. Din tu ni a chaŋ ti yɛl o ni a bɔr a liɣiri ni a duɣimi duri ka ti di. N ku tooi yɛl o. Ka a yɛn paŋdi ŋɔ maa, tuuma ka a tumda. A ku gindi paŋdi ŋɔ maa, sokam zaa yi ti ka ti yɛn ni a yom ba, a malila tuma. Bee ka yaa nyɛ liɣiri yom? Bee ka na ni yom ka n ka liɣiri yɔri ya, bee gbaai ma chani pa shɛli o ni bɔri shɛm m-bala. So bɛn gbaag a, a ni o cheche maa m-puuni a ni bi kɔhili Naawuni ŋun bɔhim ma. A ni cheche ŋɔ maa, Naawuni ŋun yɛn kɔhili mi. A kɔhili ti ni be yili ŋɔ. Ma baɣa kani, a ku, to nyin ku beni n-chɛ ma n chaŋ chandi shɛli. Cheche ŋɔ maa yɛn kɔhili mi. Ka di ba na di chɛ ka a ba kana ka ti yili o. O, ai, ma, naa maa yi di sa man garo waai. M po hal ka naa ni bi gari m po waai, naa ŋun fiɛbi kuma. Man garo waai. Naa ŋun yɛn kɔhila chicha maa. Din zuɣu ku ʒiya, man bi bɔri ni so zaŋ o nuu kpe di puuni. Hali yi chaŋ ka bi dari yɛn kɔhilimi ti scrap dealers ka zaŋ liɣiri maa n-ti piri bi suhu. Ai, ai ma zaŋ li pa zaŋ li pa. Naa ŋun yɛn kɔhilimi. O kɔhi yi kɔhi ka zuɣu naa ŋun kɔhi maa. Zaŋ zaŋ Oh! Zaŋ zaŋ a mun jɛla o. Di chɛ ka bi so ti zaŋ o. Na Kai! So ka yɛn o. Chiriya! Ka wula ka dundɔŋ ŋɔ ti faai yaa? Dala, dala, dala. Dala, dala, bu dala. Dala, dala, dala. Dala, dala, bu dala. Nabiyo. Dala, dala, dala. Nabi. Kai! Wula? N baba alaafee. A ni tiri? Na. Ba n di bɔrila damba ka n di bɔra. Ŋuni? Damba. Ka yi tira niŋ ka yɛn gbaala noo ŋɔ ka damba a ku zani luɣi yini. Hi? A yɛn niŋ ŋun ka a bɔra? Damba, damba. Ŋuni? Damba, yee. Wari mala yo. In fact, you are very, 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 very. Nti haka yɛ aka jambo. Eh? Look at me, electoral fraud. Aka jam, ayin kanin kurugu. A n baba ni kamani alaafee kanna kankana. Di zuɣu bi tu ni kamani a yiri tɔɣa shɛŋa alaafee kama ka di bi gbeesira ni bɔrili shɛm. Man bo ni nimbili palli damba ka mini o di fiila shɛli din yɔm. O summa kaamatu wa bisaamatu. N zuɣu naa ni bɔha tima Naawuni yi kɔni. Naawuni ni bɔha tima, a mini o ban nyama? A mini damba ban nyama bee a bi mi? A ʒi ninkurugu tiŋ damdigu. Oo, n baba niŋdi ma waligu, waligu. Ai, ka yi bɔri ni yomyom. Ai. Shit. Damba yɛli ma ni a yɛm ka ti kana ka nonsense. Oh, no nonsense. Yima biɛɣuni. Yima. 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 Chami. Chami. Chama. Chama. ŋɔ gida sheegi chama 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 dali labina kpe oi la ilaha illallah. Oi damba damba damba. Naam. Awo ina awo ni bɔra maa. Summa kamatu wa bisamatu. Damba. Oi. Afa so kpɛna ti bɔha yɛla. O mi ni goli shɛm bi tɛhi na a mi o. Pumpɔŋ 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 pumpɔŋ. Ka o kpɛri ni o bɔrila damba. Nyini ka o ʒiri bɔri maa. Eh? What? Di ŋuna financial loss. Nyini ka o bɔri maa. Baba n yuri n bala. A boli bala? N yuri n bala. Naawuni bɔha. Naawuni bɔha. Hali a di pii na kɔhi gba. Di di so a jɛndi pii so ŋɔ. Eh? Naawuni bɔha nyini. Naawuni wan bɔha. Ŋuni n dihiri tima. A mi ka n bara nyɛla n ba chɛli. N naba a di pii na kɔha. Di naan so a ni chaŋ ti pii. A ni chaŋ ti pii so ŋɔ. Domi a pii so ŋɔ maa ŋuna man bi ni nyɛ o maa man bi bɔŋɔ. A mi ziligi dirava n bala. Ee mi ka dirava n bi baŋ. Zum lion ka o tum. A yɛn ni bɔ ka o tumda? Zum lion. Zum lion. Di bɔri bi nyɛ zum cow. Naawuni ni bu a nyini. God will really punish you. In fact, I will reshuffle you. Ni bi niŋ reshuffle. Shee je nyɛma n ba bɛ. I will brought in new children and sack you all the old children. Naawuni bɔhaya. Under the article of the substantiated, Naawuni ni nyuwa buɣum nyini. Chama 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 chama. Tiɛgu. N po na bihi ŋɔ ŋun ŋuna iri daa dɔɣi kurichu ka dɔɣi nohi ni buhidira so bihi ŋɔ. In fact, useless. I bɛ kpɛm sani gba o ku chani huu-haa bɔla nyɛ o aim nyɛ dini. Eh? What? La ilaha illa. Niri daa pa buu bɔɣu naawuni zuɣu so lansa. Naawuni niri di ku vuli polli shee ni mali di so lansa o mini o bihi zaa. Ba Naawuni ni bɔhaya, Supreme Court ni bɔhaya, ka Jesus bɔhaya Sunday. Man bɛ yɛli shɛli. Kai! Chiriya! Dala, dala, dala. Gana ti kpe. Mba zontu. Wa thank you man abin yet. Thank you man abin yet. Bize? Yetin kima na abin yet. Ni? Osi? Osi? La ilaha illallah. Kan bondonya. Tin kpɛna maa i bi nya tii laa ku boosi maa zuna ti yɛn chaŋ ni n ti daa kurugu yini yɛn ni maa di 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 daa pumpɔŋ ŋɔ bɔ ka ti yɛn ti yɛn bela di bi nyɛ papa ni kpaasi sɔŋ a di bi shɛli pa bia Ɔkɔ bibi. Ka a bi yɛri ma ka kpaari ninkpara. Ai ka yi na kpa an wa bisi ninkpara ni niŋ se maa di bi ti di ti bi pam bisi ninkpara ŋɔ Ŋɔ sophisticated glass n bala n ba mi la. N bi nyɛra a ninni. Ni mi shɛm. N mi ni ya booni ka yɛn diri la. N lan dirila bindirigu. A bi diriti bindirigu. N lan dirili i lahi duɣi i lan ŋmaa laa kan yi lan ŋmaa ŋmani. A ti ŋmaa maa ya ka a chɛ dibu ti ku lan ŋmaa. Ŋmaa ya i di lan duɣi ya tiŋa. Zaa n bala di lan duɣi ya tiŋa. Kpɛm ya. I bi lan di ti dibu. Ai ka le bi lan kpee na. Shɛli maa ka ti di ka ti nyɛ yɛltɔɣa. I bi lan kpee na. N kpɛri na ya. N boosi ni i bi lan kpee na. Pasara jɛrili n kpɛma. N nyɛ ŋuna a kuli kala hankali. A nyɛ ŋun ni ʒe ŋɔ so yi ku kpɛna ti niŋ a binshaɣu a pun zaŋli yina ti yɛla. N ni yɛli wala yi niŋ ka bi bahi ma maa tooi maa. Yin niŋdi maa kumbu mali ma ni. Ba zo ko gbalim ka mali maa tim ti liɣiri maa ka n tim bihi maa daa ka chaŋ ti dala ka. Laɣibu. Wula ka a niŋ ʒiɛmaŋri. Chɛmi naari mɔnim ban yɛ fire service de. Chɛmi ni ni i bɔra la. Ka fire service ni yim ka ti be tim ti ʒiɛm. Yɛltɔɣa shɛŋa beni di bi tuna lan yɛri. Maa yɛn zuɣu zaŋ li ʒiɛm. Ma dim so kpe ka di. Yɛltɔɣa shɛŋa beni. Maa yɛn zuɣu zaŋ Di yɛrila a yɛra so yi kpɛra kpɛ ŋɔ maa vi m-bala. It's not the best. What do you know? Nyɛ ma ʒiri, look at me, a biometric fool. Nyɛ shieje. Amma ni ʒiya ŋɔ maa yaa. Look at me, a useless consultant. Ai ka useless consultant person nyɛ ma. Ma ku tena ka an ku kuna ba. Ku ka zama ko ku so na me ani za wundo tan jaya. Ka bola bisa wundo. Mulenya misa wundo. Man kai niŋdi shiya. Ka shɛ kam na bin kana ti yɛli ma bin ka ti yɛli na timba ma a tiri ba. Man professor in coalition. Ke ti ka ti yɛri maŋ. Coalition yili ŋɔ yɛltɔɣa nyɛli ma ka coalition yɛltɔɣa nyɛli. Bi yɛra yɛltɔɣa yili ŋɔ dundɔŋ ni ti zaa yɛn di bindiri shɛli din ka bi yɛra maa. Amaa a yɛli coalition ŋɔ ŋɔ. Amaa n man yɛra Naawuni zuɣu a bi ti na n ti bahi nullify. I will nullify you. Naawuni zuɣu ni bi nullify ya. Shee nyɛma. Nullify la ʒiɛliɣiri ka ti yi. Di nullify ri bihi. A gbiɛɣu ku be ka ziligi. Ka mali gbiɛɣu. N mari saɣaya dilan tuo. Naawuni zuɣu ti bi yɛra viri. A bi chɛri shɛli. A bi chɛri shɛli. Di nyɛ shɛje nyin nyɛ shɛje ka dɔɣiti shɛje nima. A gba zaa fucking pon na a bɛ niŋ peace yili ŋɔ. A bɛ nyɛ peace yili ŋɔ pon Naawuni zuɣu. A nyɛ peace Naawuni ŋun bɔhim ma. Hali ka a nyɛ ti shikuru maa pon na shee ka ti labi shikuru ti bɛ chaŋ li zali soli. Ka duri o jita bi bɔra bi yɛli yɛwa ni man turila n ban wumya. Yɛlima tumo o tuma chɛ ka. Naawuni bi yɛli ni turila n ban wumya. A naan ku tu o tumo a zo to bini maa ka jindi man pa bala ma. N pon na ma yi bi labi shikuru Naawuni bɔha. Yi bi labi shikuru Naawuni bɔha. A ku nya a mɔri shɛli dunia yili. A ti kpi ba a yi kpɛla buɣu ni naa man labila shikuru. N pon Naawuni. Ti tɔm yɛli mo ti ʒiya ka chɛ ŋɔ a ku dɔni a ku dɔni tiŋ pupuŋ ŋɔ. Wula ka ti yɛn niŋ chaŋ shikuru maa bee wula ka ti yɛn niŋ liha. Di dambe yi zaŋdi silimiin kaba ma ti ni ni chaŋ shikuru shɛŋa di gari nyin daadaa zaa shikuru maa. What do you know? Di ma bɛ what do you know? Mala ka shiro ko no o no no yɛtɔɣa yoli shɛŋa look at me banda kut. N pon naa man gara shɛŋa tali Alquran zuɣu. Naawuni zuɣu a di o bi mi man yɔ man ni chaŋ man ni bɔhim binshɛɣu. Kai man ni bɔhim binshɛɣu ka nyɛ a shikuru kpiɣi shɛli a ni daa chani maa m-bala. A di pun turi o silimiinsili ŋɔ maa. Naawuni zuɣu ŋɔ doo ŋɔ maa ya. Yi ku ʒiya ŋɔ yɛn ni ŋun mali hope o niŋ o. A shɛba hopeless. Naawuni hopeless ka a mali maa. Hopeless ka a mali maa. Stupidity. Pona ma mina bala yili ŋɔ a bɛ sleepy. Naawuni zaa sleepy Naawuni ŋɔ bɔha. Kai. Chɛliya. Dala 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 Nabiyo Nabiyo Nabiyo. Tuma kan ta bɔra. Tuma kan ni ti bɔri ka di ŋmanila visa ka a bɔra. Oya kanna, oya kanna, oya bala. Dala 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 dala. Nabi yɔŋ bala, nachimbili m bala, biyɛrigi m bala. Dala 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 kai dala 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 chɛliya dala dala dala. Ŋuni m bala, Dala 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 ŋuni m bala, dala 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 ŋuni m bala. dala dala dala. Salifu yaaŋa, mɔɣili yaaŋa. Madam gafara. Gafara. Akwaaba. Akwaaba. Oi, awawa de ndi. Madam, mi pa kyɛw, mi kyɛ o. Mejo so na akwaaba. Awawa tu. Anka mbese mi. Kan kyerɛ wo sɛ mepɛ adwuma. Adwuma te sɛ sɛn? Sɛ wonim sɛ face no, meyɛ twitwa, meyɛ old soldier. Bama pompɔn adwuma no asɛe. Nti me nso so first meyɛ twitwa, mekyerɛ nkwadaa saa health wɔ ma. Nti na mesi mɛba ha sɛ menyɛ wɔ adwuma adwuma koraa. Nyame nyame pɛ mu mɛyɛ. Na kyerɛ sɛ woayɛ teacher da? Oh, makyerɛ nkwadaa oo. Wowɔ retirement? Ma retire dadada. Ɔmo ama wo benefit? Benefit? Woyɛ kyerɛ adeɛ saa, ɔmo ama wo benefit biara? Mi yɛ to akora. Judgment debts koraa ɔmo mma mi. Judgment debt. Nti wagyae sika no ama ɔmo anaa wagyae asɛm no? Mangye koraa. Ɔmi mi koraa mengye hwii. Mentumi nkae koraa. Nti wo deɛ gyaa bibia na fear Jesus na ma me dwuma no. Watwuma ndwuma mɛyɛ. Na wo deɛ sɛ watwuma adwuma deɛ sɛ sika no ɛyɛ ahe a? Sɛ mesi anka wopɔn na wokɔ fie a, mebɛtumi ahwɛ aha nyinaa kama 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 kama. Wo koraa wo koraa wobɛte me nka. Sɛdeɛ ɔkaeɛ nso ɛyɛ na wo nyina no sisi a na bɛbie ha. Na wo sɛ menyɛ start adwuma ne papa biara yɛ. Nti dwuma ni hɔ. Dwuma ni hɔ. Dwuma ni hɔ. Akɛsɛ me start yɛ anka. Sɛ bere no. Mpakyɛw suro Jesus ma me dwuma. Wo deɛ fiɛ sɛdeɛ wobɛya na me bɛda ha. Mebɛfie wo nneɛma no nyinaa. Wosi wo nni nneɛma. Firigyi na esi hɔ no. Full flask ni. Bebree nneɛma wɔ hɔ. Nti piɛ watchman wate. Yoo. Wokaeɛ a mate da. Na kyerɛ sɛ nneɛma yi menyɛ starteɛ nie. Wo a wotumi w'ani tua. Nneɛma no hwee nnim. Wohu? Menyɛ starteɛ ɛnyɛ nyɛ busy ansa. Nti anka mɛsrɛ sɛ wodeɛ kɔ. Wotumi hu sɛ ma starte a amanfoɔ ɛba adwuma no ɛkɔ so yie a. Aba. Ɛhɛn sisi a mefa wo a mentumi nkyia wo. Akatua no mentumi nkyia wo. Bɔ hɔ bio. Ɛyɛ ampa. Mefa wo na ɔmo bɛtɔ hwee a mɛtumi atua wo. Ampa. Nti ɛno nti na mese wodeɛ kɔ wohu sɛ wosen na wohu sɛ aha no adwuma no ɛkɔ so a woba a mɛfa wo. Wate? Mpakyɛw Nyame nhyira wo. Baabi a wokɔ tena ase mframa bɛbɔ wo. Wate? Ba anka mesrɛ wo sɛ wɔ pure water. Mpakyɛw pure water baako pɛ. Oh, bangoma. Jesus yang mbaya. Naun ne blago. Oh. Mpakyɛw Nyame ntua wo ka. Nyame mpia nko. Nyame bɛhyira wo saa ama wo koraa wobɛbɔ ka. So ɛndeɛ ma mekyia wo. Na wo ne larga. Pure water kpulli maa gba viɛla. Madam, lafiya ni na dawo na. Na zo n fari miki kaman aiki ni na so. Na bira aiki na hali kaman boroboro ya fara cikin ruwa. To, shine wani ya fari mini wai in zo nan ga, wai ka tanye ni. To madam, watchman aiki ni na so. Watchman aiki, yi hankuri madam. Yi hankuri. Ya yi min abin gawo. Na ɗauki wani yanzu ga. Oh! Na ɗauki wani. Wannan ka yi hankuri ka doki ni ma mu zama biyu. Ai, kamata ban yan. Madam. Madam, ina da yara da yawa. Kuma ba aiki. Na yi dangana hali na zo na yi barkate. Allah. Ba laifi, kai dai ka samu hakuri ka zauna. Ni yayi ina son wani na jira. Wannan shi ne ka bar in zo in ta wanke kasaken nan. Shi in ta. Shi dai ban yi. Ka fi wannan. Ina watchman na iya. To shi kai dai ka samu hakuri. Ina son na jira. Kana in kana da wan silima, da in kana wan silima shi ka bani. In zai siya abinci. Tun da safe duka na fito na. Ba ci abinci ba. Wasu na iya baka. Amma watchman nan. Baka iyawa. Ko Madam, shi dai ba laifi. Allah tanye mu duka. Allah ya tanye ka. Allah ba mu sa. Ami, madam. Shi dai wan siri na madam ka. Na kawo. Ka liya goma ndi. Wani wasiri bashi. Wai ku ba ni wai ku ba wasiri. Yana so wasiri ta ci abinci. In ci abinci preko. Domin na Ba preko ba. To. Ba preko ba. To na ji madam. Madam kana ji Asanti. Na ji. Ah. Ni Asanti ne. Kai Asanti ne, sai kana fari Hausa haka nan. Oh, wanda ya dan nyami asi. Oh, ya dan nyami asi. Watchman ne de ebintumi fa wo. Sɛ ebintumi afa anka mɛfa wo. Oh, madam. Wɔ baako wɔ ha deda. Ma kima saa. Akima ko. Kafra, wansi. Ma kima saa, madam. Amma ntɛm. Amma ntɛm. Kuma ntɛm anka mɛfa wo. Madam, ɔmo si kurom bɛyɛ o daa. Efiri boto no koraa biribi ani. Ofie koraa ɛyɛ anwa ne nyama na ɛwɔ boto no. De biara ni hɔ. Wo deɛ fie, madam. Fie. The King of Kings so bɛfata wo paa. Sɛ nti na meba ha, meti aha din koraa da biara ɔmo ka sɛ King of Kings. Aduane papa fie. Oduane yɛ dɛ. Kiara na wo nkyɛn de. Nti King of Kings deɛ sɛ wopɛ aduane pa deɛ a kisa ha. Sɛ mo wɔ Radio Savannah. Ɛwɔ Radio Savannah. Ha no. Nti meda ase. Wansiri wɔ deɛ. Mɛkɔ akɔtɔ koko bi. Kyima deɛ mentumi ngyae. Mɛkyima saa. Oh, dabi wo kyima saa, Nyame wɔ hɔ. Ntɔ. Nyame wɔ hɔ, wobɛnya baabi ahyɛ. Madam meda ase. Meda ase. Nyame hyira wo. Oi, Nyame hyira wo. Bye bye. Bye o, bye o. Oh, madam deɛ, King of Kings deɛ, yɛn gyae. Kai! Sharia! Dala, dala, dala. Dala, dala, oh, dala. Dala, dala, dala. Dala, dala, oh, dala. Nabio, Nabio, Dala, oh, dala. Nabio. Masa. Na. Alaafee masa. Bɔla. Maa nyɛla ŋun mɔ. Masa. Na. Masa alaafee. Ndị de ndị bɔla de tuma. Wa, shi na nyɛla n masa. Hali waachi man tuma gba masa n bɔra. Na pahi, o wumdi la Dagbani. Silimiinsili ka o yɛra. O bi wumdi Dagbani. Ma di nyɛ silimiinsili ŋɔ, bɛ bi ʒiri yo kpaya kuni bɔla la. A to yes. Naawuni gafara. Masa, someone is looking for you. What is the matter? Someone man, someone is looking for you. I'm coming. Masa, old man, what is the matter? I'm looking for a auxiliary job. Job? Like, what kind of job? Like, maybe auxiliary job. I just need any undue job. A job that can even Help me in terms of financial affiliation. This our work, I don't think my own man like my father. This kind of Maybe see my boy. Sir, I'm very busy, faster like you know you are. You cannot be faster like Sir, I'm intact. The whole of my body is very functional. It's functionable. Oh, I know. I know my old man like you. I know, like my father. So this is good. But this job, this is strong work. Yeah. Sometimes you look yourself strong, but when you go to carry on, and the other man they say, I go lift down the put inside car and water. Man, I go pick it up. Sir, I know the work is difficult, but I'm trying to see how I can intercontinentally support in seeking the job, because I have many children at home. So, and the daily rations are even chasing me to the point of suicide. So, I'm confused, man. I just need your help. I want to just make sure that I come to this your work, support you in God's name. Oh man, it's nice. Please. It's nice. But my work, I can only support you something. Go another place where I can find a job. But I see my boy. When you see that we are very fast. You understand? And you as a owner, we cannot shout on you. Can you shout on your father? Yeah, you know. You see, I will support you something. So that you can get to another side, there's a place over there. You need to see cars and all those. Yeah, this is a chopper. When you go there, chopper is very good. Yeah. So I will give you something. You say you get a lot of children in the home. I have to give you something to go and support. Even the little thing that you are going to give me would also even support me psychologically. So I think it's all right. Ghana 10. Ghana 10. Yes, sir. So you can support me there. As for that, yeah. But it's only, it can reach 1 week. It will only help me for 2 days. That's why I say maybe when you go the other side, you get a support. You say, come, but they can give you big food. God will help you internationally. Thank you. I will always remember you in my prayers. So God will bless you. Yeah. God will solve all your problems. The negative ones, not the positive ones. Yeah. I thank you very much. Thank you very much. Thank you. Master, God bless you. Together with Anna Mohammed. Dala, dala, dala. Dala, dala, dala. Dala, dala, dala. Dala. God, I don't want to cry too much so that you will see the weakness in me. I'm just trying to explain my point to you, that you should try and at least activate my life instead of defeating it. Please, God. So I want to just do the national pledge for you so that you at least release me in this in this mental slavery. I think I'm mentally bankrupted. So please, God, I will do the national pledge for you. Nkubor na tilgi ma ka che dan yoli ni bihi kaman bi shɛba ni dɔɣi ŋɔ bi so kama bukata hali a ni tooi chaɣa bihi maa lɛbi ice block ka ti zaŋ ba kɔhi ni o lɔri ni fine. N bihi maa zaa so kama bukata tuma ni Naawuni. N paɣa maa mi o gba zaa nyɛla one of my biggest enemies. Di zuɣu m paɣa ŋɔ n di bi zaɣisi ka o lɛbi alura tia bee ka o di nyɛ timba ka zaŋ o ŋmahi chaŋ ti kɔhi ti Alhaji Joe Kadiri. Naawuni zuɣu n di bi zaɣisi ka lansa lɛbi timba dɔɣu ka n zaŋ o ŋmaagi a kasaa bee o dum n zaŋ o pili yili. In fact, Dala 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 Nabiyo dala dala Nabiyo dala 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 Nabiyo dala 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 Nabi mbala dala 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 Nabi mbala Nabi mbala Nabi Tamba. Damba. Wula. Damba. Wula, wula ka di niŋ ba? Yɛlima wula ka di niŋ ba? N biɛla ka sabara. Di bi duɣura ni. Baaba. Damba. Saɣim mi su pam. A bi yɛn ku bɔla la a suya ni. Damba. Sum Naawuni di niŋ ma ŋɔ. Din deeri maa di nyɛla kuka mali ma. Di kpɛma nangban kpeeni mani n dɔɣa. N dɔɣila bihi hali ka ti paaga. Damba di di ma. Di di ma. Ka ban waɣila zooya pam. Naa yɛn di ma. Ee Damba. Nyin kaman ya yaa n-nyɛ paɣa maa, a ni yihi takahi ti ma. Ka a ti yɛn chaŋmi ka bɛ zaŋ a ti pua, Damba, a ba yi wum yɛlli ŋɔ. Ŋuni n-zaŋ o ti pua? Wai! Naawuni gbaai ba ti ma wuntaŋ ni. Zani ma, zani ma. Naawuni gbaai ba nim Wai, silimiinsi yɛli ni the evil men do live after them and it will live after them even in their grave. M ba zɔnto, ka daa silimiinsili kaba shɛŋa a ku niŋdi maa. Zom Naawuni, a ku chɛ ma ni niŋ ka. Ni bo? Ka ti ti lahi be nimmɔhi ni ŋɔ maa, ka lala silimiinsili yoeyoe maa. Hey, nyini, kana, kana. Ŋule, ŋule ti n-sɔŋ ŋɔ. Ŋun tiri mɔŋ. Tiri. Ŋun dini? Tiri. Kana. Di da to lala, di da to lala. Kana ti sani. Ŋuni ama yɛli ni boli niŋ mali a nuuna ka nya. O malila pua. Wai! Damba. O ti lan meegi o nubihi gbibi shɛm. Shiri ku nyɛma a biometric lines ni yi n-do polo ni shɛm. Naawuni ni bɔhi. Ee, Naawuni ni bɔhi o nya wula. Ni yi zina bihi ala ka n dɔɣi paɣa puli kam mi zuŋɔ daba ayi a ni ku tibigi shɛm maa zaa. Di pun tima mi ambulance kaman a ʒiya ŋɔ a ni niŋ pua. Amaa man ŋuna Naawuni gaafara m bi tɛhi ni nobody will leave this house with pregnancy. Ni boliya ŋɔ maa alaafee ka n boliya maa. Domin ni yɛli ni alaafee ka n boliya maa, n kamina ti kpahim nya kaman takahi, takahi, takahi be ti fɔŋ ŋɔ ni pam. Domin fɔŋ ŋɔ ni niriba pam ban daa tu ni bɛ chaŋ shikuruti, bɛ bi tooi chaŋ ka che ban chaŋ zani soya ka di bini maa bɔbi ma hali nti paai tariga. Di zuɣu ka m boliya maa, di zuɣu m be niŋ ya yɛtɔɣa gbaŋ. M bɔri ni m piligi la Daana Asani Primary, Daana Asani School. Ni wuhi ni Daana Asani School maa ŋun kam daa bi karim o ni tooi kana lala shikuru maa ni ka n ti wuhi o viɛnyɛla ka a labi m-paasi hali di nyɛla university ka a paasi labi. So ka ŋumiya bɛ o. Di zuɣu ni boli bolindi shɛli ŋɔ maa n yɛn piligi la Daana Asani bimbo. Daana Asani Primary School. Di zuɣu din be di ni nyɛla n be n niŋdi ya gbaŋ. Di kuli nyɛla ŋun kana kilaasi maa ni ka ti ʒini kilaasi maa naai ka yi labi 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 biɛla biɛla n lee zaŋ n ti yi masa ka o paɣi o gbaya bee ŋma ʒiri. Di zuɣu yɔri di ka di ni. Masa n jɛn bɔhila bɔhigu a mi n tooi bɔhi bee? Eh, bɔhima. A mi a mali paɣa n tooi kana shikuru maa ni bee? Eh, an mali paɣa n tooi hali paɣaba anahi n tooi kana bihi apɔin bihi 10 an mali binshɛɣu kam an tooi kana di zuɣu ka n bolli Daanaasani school hali a gbaai kpamli n dihiri dɔɣu an tooi kana baŋsim maa beni ka n ni lɛa eh, di zuɣu N gba malila bɔhi gaŋli. Tɔ bɔhima. Tɔ yɛlimaŋli Burkina polo ka n yina. A mi n ni tooi kpe Dagbamba shikuru maa ni bee? Eh, ai, ka filan doo, wula ka a niŋ wum ti molo maa? Ai, sɔhi maa ka m be nakpahi ni kpɛri bihim, ka bɛ yɛri li walansi ni ni a malila Daanasani shikuru ni n kana ti kpe din ni. M mi n zaŋla Naafu kɛna Burkina, n yi Burkina n kɛŋ Ankara. Tɔ! Bɛ yɛli ma mi silimiinsili m bi wumda. Oo, ka daa di zuɣu ka a lee yɛn labina ti ʒini shikuru maa? Aai, man pa wumda. Aa, din Ka di ŋuna. niŋ ma takahi pam ka n yɛli ni n kana nti gondi la shikuru maa. N kpe di puuni pa shɛli n ni wum silimiinsili maa. Tɔri pa taali. Din ku beni nyɛla n tɛha sokam baŋ binshɛɣu zuɣu ti ni ʒini maa. Tɔ! Ai, sokam biɛrigu n-nyɛ o, zom n-nyɛ o, n-tooi kana. Ɛhɛn, din ku nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛn, a ni tooi bɔhi. Kara a ni tooi ʒi a yiŋ ninkurigu ka. Ɛɛn, a ni tooi ʒina. Naawuni zuɣu a ni tooi ʒina. N yi dan beni yaa, ka o ti bo paɣa, ka paɣa maa ŋun chaŋ shikuru, kaman bi chaŋ shikuru, ka o yɛli ni bi chaŋ shikuru maa zuɣu ka o kara. Koi, mɔhi maa nini ka polo n-kara. Mɔhi maa nini. Ka n kuli wum molo maa ka kana. Oo, mɔhi maa nini, mɔhi maa nini. To din ku beni, yi wum ka bɛ mooni jiŋa. Di zuɣu magaribi m-paai maa. N beni niŋya ti zaa yɛn labimi ti puhi jiŋli. Din ku beni nyɛla biɛɣuni. N sa bɔri ni yi zaaha yi gba ni tooi moli li ti sokam. Yi kuli yi moli li ka sokam wum li, domin m bɔri ni yi sa yɛn yina ka yina viɛnyɛla. N tɛha yi wumya boo? Di zuɣu a saha maa lan kani, paɣiya suɣili ka yi sa kana shikuru maa ni, ŋunkam mali bɔhigu n-tɔ. Di zuɣu m paɣiya pam. Naawuni ni sɔŋ ti ma. Naawuni ni sɔŋ ti ma. Ɛhɛn, shikuru nɛma ka din ni. Shikuru nɛma ka din ni. A ni ku paai ni. Ka a zaŋ li sabi. Class 10! That's Again? That's Eh? That's Now, are you people feeling hectic? Are you surely feeling hectic? So now, are you more vibrated? Okay, thank you very much. You can sit down and rest. Thank you. N tɛha di niŋ ma nyaɣisim pam domin n sa laɣisi sokam n-tooi lahibali ni ti ni piligi classes ŋɔ. Ya ŋun kam daa niŋ o maŋa ka bi chaŋ shikuru ŋun kana ti doli class ŋɔ maa, Naawuni tooi yu a ka a gba dee a ti chaŋ university bee ŋma shɛli. Di zuɣu n kana ŋɔ maa m bi bɔri ni yi dihi ma vi. Shɛba kana bipola beni ka ninkura beni ka sokam zaaha beni. Di zuɣu di tu ka yi learn hard. Tɔ di zuɣu mi niŋya ŋuna nyɛ yi class captain. Nyɛma karimba. O kana ti nya blackboard maa ka yɛltɔɣa waɣila ka yɛn niŋya zuŋɔ. Din ku beni nyɛla ti pun deei ti daa pun niŋ ti maŋ yubu pam. Di zuɣu ni bɔri ni n ku piligi ya shɛm. Zuŋɔ topic shɛli yɛn wuhiya maa, ti booni li mi terrorism. Karimba, ku shii maa gba nyahim. Nyahim, nyahim binshɛɣu kam. To, bo. Zuŋɔ ti yɛn. Nyɛli karimba. Ti yɛn niŋ shɛli maa n tɛha man pun yɛliya. Ni yɛn wuhiya binshɛɣu zuŋɔ n-nyɛ terrorism. Yɛlimiya terrorism. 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 zaa bɛ malimi m-paɣiri nɛma. Bɛ malimi soopu nɛma paɣira. Amaa ka omo. Ti zaɣ kom n-nyɛ li. Terrorism. Kpaaya ni kpam to. N ŋɔ bihi ka ti bɔri, n ŋɔ bihi ka n bɔri ni n nya class ŋɔ. Terrorism. Terrorism is a equipment that is friendly to detergent. Terrorism. That is the fastest evaluation of terrorism. Di zuɣu ni bɔri ni n yɛli shɛm, n pa baŋ ni terrorism nyɛla bini din paɣiri neeri nɛma ŋɔ maa. Number one, ŋun lee daa kpiri terrorism? Ŋun lee pili terrorism? Last captain. Ismail Mumia, ŋun lee pili terrorism? Tarata. Bo. Tarata. Ni tarata. Yuli ka a boli maa bee tarata. Liman wabu bee faga. Tarata. Di zuɣu ŋun lee pili terrorism, the whole class. Tarata. Ŋun lee pili terrorism. Tarata. Again. Tarata. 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 Simple. N tiɛha yi diri talibu. Di zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam din kana ka wula wula. Ani ni to yi ti la bin fam bi la bin ku kuma yi fo da ba kam Chama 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 chama. To tin yɛri yɛltɔɣa shɛli maa a nyɛ a ʒiri laɣasi daba ata bin fɔŋ kana na ti nyɛ n confuse ti ka ti niŋ wula yi lan kanna di ti ni sokam daŋ nyɛ o bin fɔŋ a dulum ka a daŋ dulumli ka kana kpe. You don't have to come to class and start diversification. Yi wumya? To. To pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm. Ŋun lee nyɛ the first president of Ghana. The very, very, very early president of Ghana. Ai kana ai yɛli ka chaŋ a ti kana a bi lan yɛri ma chaŋ ti ʒini. Ŋun lee nyɛ the first very early president of Ghana. Ŋun nyɛ ŋun wuhi o nua. Amiliya Isma. A yɛn niŋ ni. John Akufo-Addo. That's good, good, good. Question mark. This is marvelous. To anye pa ŋɔ maa, hali ŋun yi sabila kendi o bɛ feeli. She is very, very elaboracious. To pumpɔŋɔ n tɛhiri ŋun ma nyaɣisim pam domi baŋ first president of Ghana. Ti bɔri first president of Ghana maa, wula ka paɣa maa yɛli maa? Again. Luɣuli kam ka a chaŋ ka ti bɔhi yi yɛn ni mani yɛli. There is no any corruption in it. Di zuɣu exams kam, exams maa di yɛn sabila internal bee external. Ni ku yɛli ni John Akufo-Addo and you are free and free forever. Yi wumya? Mbo now yɛltɔɣa shɛli bɛ Ghana n ku zɔri ginda ti mi zaa nyɛla Ghanaians di bi tu ka so ʒi lala yɛltɔɣa ŋɔ maa. Daldali ŋɔ oil daa yina Ghana ka ti gbi oil maa ka ti gbili la Ghana a mi ŋun lee ni tooi yɛli ma region dini ka oil maa yina maa. Region dini ka oil maa yina maa. Ŋun lee ni tooi yɛli ma. Any contenter? Thank you. Sorry. Abeyekuma Kwanchi Kwanchi number 1. Yeah. Abeyekuma Kwanchi Kwanchi number 1. Hey, hey, hey. Ŋun lee yɛli kpahi. Ŋun lee yɛli ya ŋɔ baŋ. O ni boli ka di kpa tabi shɛm maa. Dini n-chaɣi ti lu. Ka di pa tab ka ti bɔra. Karima, karima. Bɛ yɛn bɔha koosin ka a gabiri niriba. Bɛ lee nyɛ a bili kuma kɔnti number one. Di, kpam maa ni be tiŋ kani maa, dini maa ni. A bili kuma. Kɔnti number one. An dan yɛli ka scratches be a yɛtɔɣa. A bili kuma kɔnti number one. To ʒini ma ka dina, ʒini ma. Karima, karima. Ŋun lihiri ka bɛ yɛn zaŋ o ma di nyuli la, a ansiri shɛm maa, lala ka bɛ ansira. Zaŋ a kpini yɛtɔɣa kpɛma. Karima, karima, karima. Pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm. Pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm. Ŋun kam mali bɔhigu, ŋun bɔhi ma. Di chɛ ka n ti ŋmaligi kuli ka ti deei. Ya Fulani, ŋun wumda. Na hoto, o sheto hoto Burkina. Na korti horo niŋ la bimbo. To gem ya. Na sheto sukuru ŋɔ. Na kana sukuru ŋɔ. To. Sukuru ŋɔ ma man zaŋ ni ku anafu kɛŋ man zaŋ anafu kɛŋ Ankara. N bi yɛli ma siliminsili, a pa wumdi siliminsili. Ka n yɛli takasali din diri ma ŋɔ ni kana Dagbamba ŋɔ ni n-ti baŋ shikuru maa. Ka n ŋɔya, to a yɛn ni pumpɔŋɔ bo ka a bɔri ni a bɔhi siliminsili bee o? Ma kana mi kamali ŋɔ Dagbamba ŋɔ maa n-ti kpe ŋɔ na ti bɔhi siliminsili. To di pa taali, siliminsili ŋuna a naala di yɛtɔɣa maa. A wunya? Yɛlima condemn. Condemn. Confront. Confront. Conceal. Conceal. Confirm. Confirm. To ku gbubi dibaanahi maa chama. Condemn. Confront. Di ti tam. Hali a tuu ku gbubi li. To di ŋɔ nyɛ ŋuna ti naaga ma. Ŋula paya. Fulani. Yisimi ka ti wum a noli. Fulani la. Ŋumda. Karamba ya mama ka Fulani nyɛma. O, to, n wumda, to. Karamba ni bɔri a spell ma Ghana. A bɔri ni spell Ghana. Ghana. Ghana bee Ghana? Ghana. You are not talking. Class maa zaa, yi wumda? Ni spell m bo? Ghana. M bo. To yɛliya L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. Karamba, an boli ni pa tab shɛm maa, man bi tooi wum li. Ni boli pa tab shɛm a bi wum. M mi ka slow motion ni n labisili nyaaŋa ka a nya. Ʒini ma. Naawuni yɛli ni a baai di zuɣu ʒi nimaani. Karamba, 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 karamba. What is the difference between Obasanjo and Babajide? What? I think the difference between Babatunde and Babatunde is just as simple as mixer. I mean, Gary and Shito with this. You see? Sometimes, if you are like a person, I should go one person. But I am here. One of the disenfranchised Bwakuka. Bungu parma bajila ka banki barmo. Ni kulu tuka yara no class 1. Gaya ko na ma ko wuri ma. Karma. Bwana. Ona on ko hato. Ambu ba ga jawa ke ya ni sa ka the closing prayer. Ko ka ni. The closing prayer. Hey! Kilaasi yi ku naai, din deei sokam ni labilabi o labbu ka di zaŋ chɛbisi masa ka o kuli. Man daa pun yɛliya li bɛ o? Di zuɣu din ku beni nyɛla laɣim laɣimya, laɣim laɣimya liɣiri maa zaŋ ti class captain yaa. Sokam laɣim laɣim o liɣiri zaŋ ti class. Ma nyɛ n ka nyama n yɛliya m ma nyɛ o tima yaɣili ka n ka nya chi nya ka n yo ka o yɛma ni biɛɣu ni wuni ta yɛma. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa, m mi. Ka di wuhimi ni nyɛ liɣiri kani. Biɛɣu ni o so kana. Ayi, din ŋɔ ni zaŋ furiga a ka m bu ŋɔ, do n daa pun yɛliya ni kana shɛm ŋɔ maa. Sokam ti ma. Liɣiri ka n kana ti bɔri. Liɣiri ka n kana ti bɔri maa. Di zuɣu so bee n yi duu ŋɔ ni ti pahila shɛli ti maa ni liɣiri. Naawuni zuɣu ŋun ka liɣiri ni furigu ka m bu. N je o paŋ ma chɛ yaa. O yɛn paŋ a yi niŋ kuli ni baŋli yim kpaŋ ka a mini o ti gbaai lala yɛltɔɣa. Ka n ba nyɛ zipiligu. A zabiri yuɣim ka yɔa ka a chaŋ. Ka bɛ zaŋ niŋ. Yɛlim club captain ka yi tɔhi tɔhi zaŋ niŋ a. Di zuɣu Club captain. Tɔhi tɔhiya, tɔhi tɔhiya, tɔhi tɔhiya. N za, n za di block maa nyaaŋa. Ka bɛ laɣisi sokam laɣisi o liɣiri ka a nya. A bɔrila hama bee a bɔrila dɔla. Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. A bɔrila sidi bee i bɔrila naira. Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. A bɔrila sefa, sefa bee i bɔrila dɔla, dɔla. Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. Nyama mali a fabila, nyini din mali n sɔɣira. Haba. Wula. Ʒini ma wula. Man yɛla ŋɔ yɛla. N paɣa n zuŋɔ pinaanu n-ku bala Dubai soli zuɣu. Bɛ di yɛri chani. To laɣiri beni ka kahi mi bi kɔŋ. Di laɣiri lan gba bi kɔŋ yɛli muɣisi. Shikuru n kuli yɛn niŋ ka n gba bɛ kuli yɛli kam ka n baŋ kam ni chaŋ n kamdi so naanzu. So mini sagbaya n zaŋmi sabi tili o maŋ. Dinzuɣu a nya ma ni nyaa ŋɔ maa, man nyɛla m ma bia. Mbo. Man ni bɔhim binshɛɣu shɛli duu ŋɔ ni, n yi di pun bɔhindi li yuma ka chɛ ka n ʒiindi bo. Mbo. Kaman ku mi ni yi ni kuli yiri kpe ŋɔ maa, bɔhimbu yi bɔhim baŋbu ni baŋ. Lala n-nyɛ li. Naawuni suhu suhu maaya. Man di bi zaɣisi gba n kɔhi kula n yiŋa, ka a ti be n-wuhiri ma yuŋ ni Ka a kpuɣi ma kula a yiŋa. Naawuni zuɣu. Binshɛɣu kam beni. To paɣa man yi ku chaŋ China n-kuna neebiɛɣu Dubai m-bala. To yɛli gaŋ ŋɔ maa n-kuli nyɛ din nyɛ yɛltɔɣa. Din ŋuna takahi di shee tu ni a di tu ni a baŋ gbaŋ. Di tu ni a baŋ gbaŋ Naawuni zuɣu. A mi nyɛya man yi kana ti du a yiŋ ŋɔ ni hal Queen Elizabeth ka o ti n-ti nya a ka di niŋ o lahiʒibu. Domi a zilinli maa ni yɛn m-pili din yɛn pilindi Silimiinsili maa shɛm maa, amaŋmaŋ di niŋ a intercontinental surprise. Dinzuɣu man ni yɛri ŋɔ, man daa kul bɔra karachi biiŋa ka n ʒiya ŋɔ ni n kuli domi shikuru la zuɣu. Dinzuɣu man kulami ka ʒiya ŋɔ. Oi, di yɛrila a yɛltɔɣa. Wai, man ninmɔhi zaa m-bala. Wai. Oi, ka din mi ka di domi ni yɛra maa n ka paaki. N ka paaki ŋɔ maa nyɛla n duu maa ni kɔnteena kara dibayi ka bɛ zaŋ zali na. N zaŋ chaŋ a ku nya polo. N na kɔnteena ni chɛ ka girada kana vuugi bee kɔnteena. N ni yɛli ni kɔnteena maa yaa man wali jira maa, hal noo ku tooi kpɛna ti yaŋ. Ai, Abba, ma. O di niŋdimi ka baa n-kpaasari bim la. Chɛ a chɛ a nya o ni be girigiri shɛm. Wai, ka ni mali n niŋ ŋɔ bi chɛri shɛli ka lala beni. Lala? Ai, ai, wai. N yiŋ maa di ŋuna ni n Naawuni zuɣu a ku tooi kuna. To amaa di yi nyɛla luɣ shɛli ha gba n di bi kpɛhi, amaa oi, Ma din ka n yɛli ya n yiŋ maa ni maa, binshɛɣukam beni, binshɛɣu beni muɣisi ma, n kul bɔri ni a wuhiri ma la yuŋ ni wuntaŋ ni. Di pa taali, di ŋuni yaa n yɛn wuhirami kpɛ maa, ka tom paara na yiŋ nti wuhira. Hal a bɔri ni n be yiŋ wuhira gba, di kama taali. N to, di pa taali, di ŋuni yaa. Din nyɛ shɛm yaa, n ni chaŋ m ma ni nyɛ shɛli ti a, ka a lee n zaŋ su. Binsurugu ni. A ʒiya ka nyin bi Ai, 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 aba. Naawuni zuɣu a ʒiya chɛla. Ai, wai, aba. Wai, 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 a ʒiya n ku tooi deei liɣiri. Wai, Wai, To bela n na bala maa. Naawuni zuɣu a ʒiya. Ai, kuna yiŋ ŋuna din A gari ʒiya, lala. Naawuni zuɣu a ʒiya chɛla, Ni chɛli. yɛla, bela n na bala maa. A ʒiya chɛli. Ai, Naawuni zuɣu Professor, yin chɛli. dee kuli deei ma. A ʒiya Wai. kai. Ai, din Baɣa ŋuna ʒiya. di ŋmanila, eh, eh, a, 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 a ti naɣi ti bi. M mani, a, yin dee deei ma. Din niŋmi gba ka dollars m-beni n jɛmdi. Di dibu ti niŋ a chom. Ku deei ŋɔ maa n-zaŋ n-da koko. Di viɛli zaa. Din ku beni maa, a yi chaŋ yaa ka a yɛli class captain ni o zaŋ m biɛla maa ti na yaa. Tɔ di ŋuna m puhiya pam. Tɔ, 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 di ŋuna. Naa ni sɔŋ. O. Abamewie, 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 abamewie. Na yi saɣim bindirigu maa pa yila polo ni. A ʒiya mi duawu. Naawuni larigi ma m-ma.